Okay, wakati na nyakati zinasogea, hakuna muda ambao utakusubiri. Vitu vinaenda kwa wakati. Na kama wakati kama huu ambao tunakaribia mwishoni, wengi watakuwa wanajilaumu kila siku na baada ya siku kwamba ni bora tu wakati na muda ungerudi nyuma. Hauwezi kurudi nyuma kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapangiliwa na wakati wake. Ulipokuwa unapanga, ulipanga na muda na ule muda ushaenda. Haina namna ya wewe kurudisha tena muda. Katika maisha yako usicheze tena na muda kwa sababu wakati haumsubiri mtu. Wakati ukifika usipofanya vitu kwa wakati utaishia tu kulia. Watu wengi wanalalamika, watu wengi wanajuta ni kwa nini walikuwa wanacheza na muda. Na kuna watu wengine wanataka kurudisha muda. Halo, huwezi rudisha wakati muda, huwezi kurudisha muda nyuma kwa sababu muda haurudishwi, muda unasonga. Kama watu wanavyosema muda ni hela, so kama ni muda ni hela, unatakiwa